le fapa thazaang pek kan duhmi hna le cawn ding ah tlakmi cu a kan hringtu kan nu le kan pa rak zohkhenh hi a rak biapi taktakmi si. A nu le pa a mitthli a tlaktermi, itlo i a tuahmi, a lung a fahtermi fanu le fapa hi khuaawng an pem lo hrimhrim. Khuaawng an pem hi a har ngaingai. An i thlen lo ahcun khuaawng hi an pem lo hrimhrim. Nu le pa hi an rak biapi taktak. Piangthar fapa le piangthar fanu nih kan piantharnak kan life hi khoika dah kan langhter hmasa bik awk si tiah cun hringtu nu le pa cung bak ah kan langhter awk si. Nu le pa dawmi fapa cu an saṭal kho taktak si. Ma cu a saṭalmi fapa lakah kei zong kai tel ve. Kei zong pasaṭal bak ka si. Pasaṭal ka sinak cu ka nu le ka pa ka dawtnak an fa, fa, fapa saṭal ka si ka tinak bia ka si. Ka nu le ka pa hi ka dawt bak hna. Ka pa nih zeitik hmanh a ka si bal lo. A ka sik bal lonak a ruang cu ka pa lung ka fahter ka thei bal lo. Ka pa hi a zeng a thih lai ahcun a hung zeng i a hrap cheu na zeng i wheelchair in kan chiahmi si inn cungah kan chiah i ka len lai fate ka pa tiah a kut ka hung tlaih. Ka len lai nak kong vialte ka chimh dih. Ka ṭin le cangka tein hmasa bik ah ka tonmi cu ka pa khan cungah khung kai ka pa ka ṭin cang mah ahcun ka kal tiah report ka pek zungzal. Khrihfabu pakhat i hruaitu pastor ka si hnu zongah ka pa sinak zeitik hmanh ah a tlau lo. Zei bantuk hruaitu dirhmun i Pathian na ka chim zong ka pa kha ka pa a si zungzal a hna cheh zongah ka pa a dam lo zongah ka pa a molh nawn zongah ka pa ka pa a sinak hi thlankhor a luh tiang a tlau lo. Ka upa ka pa nih a ka dawt ning le a lung ka ton ning hi a mak taktak si. Hi ka thi ka thi rual um ko hi mah khuami sin i Pathian biachim hi a ṭha. Mah khuami lo nak cun lih le na zong hi a perh hmangmi evangelist kan um i zeidang ah ka pa lung ka tong lo na ka ton lo nak um lai nain hi ti nun ah hin ka pa hi ka cung a lung a fak bal lo. Ka pa cu hung tar a hung thi lai tikah a zunpi zunte kha cawi a hau. Nanmah ram bantukin kan ram a cangkang lo. Hakha cu electric hi a caan caan ah ra electric ṭha te kan hmuhnak hi nizan lawng si. Hakha khuasik cu nan hngalh ko kha te. A kih ning cu zei hit le hit lo dah um. Hring inn bak in inn si. Mah cun ka pa cu dei lei pahnih hna ka zun chuak tiah a ti. A zun a chuak ka va cawi ah hin pingpalo hna a ṭhuat dih. Zanṭim dei lei pahnih ah electric um lo phiawngdan cu kan i dap ka pa zun cu a pi he te he khat sinain ka pa zun ka ru ah hin ka hnar zong a sawng in ka hmai zong ka ciarter lo ka pa zung na duhnak poah ah zung fapa ṭha na ngei i keimah nih ṭuanvo kan lak lai ti dei lei pahnih ah cun a zun hi ṭha tein ka fim i hmaisawnnak tinak pakhat hmanh ka ngei lo. Ka pa ka no lio ah na rak ka zoh i fapa ṭha na ngei i keimah caan a phan ve cang. Na duh tawk in zung. Ka pa aw ka theih khawh ning hi khuaruahhar tak si. Ihnak khaan dangdang ah kan it i ka pa a khel ai le i a thawchuah hmaan lo cun a hram ka phan. Kei cu ralkap tapung bantuk ka si. Thong tu sakoloma hi hi hin a um ṭimi kan si, rian ṭuan ṭimi kan si. Ka ṭhawng lo nain phiat bakmi ka si. Fik ka zuang colh. Ka pa aw ka theih ahcun a zeiti ka zuan hmanh ka thei lo. Ka pa hram ah ka phan. Zia ka phak lai lo ah ka hringtu ka pa si. Van i ummi ka hmuh lomi ka pa Pathian ka dawtnak hi ka mit hmuhmi ka pa cungah langhter lo kha a ngah lo a lulu na chuakmi si. Nu le pa dawt le zohkhenh hi Pathian nih a kan duhsak bakmi nun i ai dawhmi si. Hringtu na pa, hringtu na nu hmanh na dawt lo ahcun van i ummi ka pa na ti, zing na hung thawi ka pa na timi khi lih vialte lakah lih ngan cem si. Na hmuhmi hnukthlum an dinmi, an zohkhenhmi na pa hmanh na upat khawh lo i na hmuh bal lomi van i ka pa kan dawt tuk na timi cu lih si. Laitlang ah um ṭheumi cu piangthar ai timi hna nih an nu le an pa umnak ngei loin an vahtermi hna ka hmuh tawn hna i an khamhfian ning hi zeitin dah a si ve hnga aw? An comi thlarau hi zei thlarau dah a si hnga aw? Ka ti. An nu le an pa hi an tar i umnak ngei loin an fapa nupi sin an hei chia. An fapa nupi nih a rem ve lo i an ni sin an hei thawn. Nan thei ko hna lo mei? Tar hnu ah fale inn i thial lengmang te hna nan thei thawngpang nan thei ko lo mei? Mah cu piangthar biakinn chungah vanzai on a timi pawl kha dawkaw a caan ahcun an si khun cu. Piantharnak le Khrih dawtnak kan hngalhnak hi van i ummi kan Pa cung i kan langhter hlan ah hin vawlei ah kan dawtu nu le pa cungah a langh hrimhrim awk a si. Pasal ṭha cu nu le pa an daw. Hallelujah. Nu le pa dawt cu Pathian nih a zulh dawi hna i thluachuah he a dawi hna. Thluachuah hmuh duh ah nu le pa dawt ding ti kha ka ti duhmi si lo. Thluachuah hmuh na duh ahcun na nu le na pa daw ti khi ka chim duhmi si loin Pathian a dawmi paohpaoh nih nu le pa an dawt i nu le pa a dawmi hna cu a lulun Pathian nih teinak thluachuah he a dawi hna. Hallelujah. Hallelujah. Pathian he ṭha i kan i unau rual hi terual kan si, 12 kan si i pakhat nih a kan thih tak 11 kan tang. Ka farle le ka u le ka nau tete hi anmah tawk tein khua an sa cio dih ko nain Pathian nih rian a ka khinhmi cu ka nu ruak fimtu zongah a ka canter, ka pa ruak fimtu zongah a ka canter, ka nupi nu le pa zong hi kanmah ruak fim khan a cang. An thih lai i ihnak cung an ih i an zun an ek hi keimah nih ka ruh i suk a haumi vialte kha keimah nih ka suk. Ka caan ṭha si. Kei cu chaw le van an daw khomi hna ka si lo caah ka tha le ka zaang kan dawt hna lai tiah ka ti. An zun ek kha keimah nih ka suk. Nu nih an suk si ahcun an i dok ti pali an kei cu thangei ka si caah blanket te hna khi hitin ka hei ti a dih ko cu. Zun ek vialte kha ka suk dih. Cu tluk i caan ṭha cu zeidah um ti? Nu le pa a dam lomi hna hi mi van ṭha dawh kan si cu. Nu le pa dam tuk ngeih hna hi nan van khattelei cun a ṭhami lo nain nan van chia deuh vak. Nu le pa dam lo a ngeimi hrim cu a caan hi a ṭha kho taktak. Na nu le pa dam lo nan um sual si ahcun kha caan ṭha kha maw run tlolh lai ci. A sunglawi kho taktak si. Cucaah Noah zong hi taklawng in a um i taklawng um ti cu zu a ri cah sinain kan nu le kan pa hi an upat tikah taklawng in dawh khua an sak cio cu. Zu an rit ruangah si loin zawtnak ruangah harnak ruangah an rak chuah lio i taklawng um bantuk khan nu le pa cu taklawng ah kir ṭhan si. Kanmah zong hi taklawng ah kan kir ṭhan lai. A ning ningzah pang taktak mi zong tar cang hnu ahcun zeihmanh hngalh si ti lo. Ka pa hi ai fim tawl ngaimi si nain a hung tar tikah cun tihang a vun ding i an thor fe kha a ṭang ai bat ko. Ka vun lak i tihin cu ka lak pa ka mitthlam cuangmi cu ka pa hmanh an thor tihang a din i a fe a ṭang ai benh si ahcun kei hi ka cal ai benh te lai ti kha ka hmuh ko. Aw, ka pa nangmah hmanh tihang na din i an thor fe na ṭang ai benh a si si ahcun kei zong hi nangmah bantuk tein ka um ve te lai. Sinain na zei poi hlah, fapa ṭha na ngei i keimah nih kan lakpiak ka ti. An thor fe ka lakpiak. A caan ahcun buhmu hna kan ai benh i a cuar a thih cang tikah khan tar hnu cun buhmu ai benh zong an thei ti lo. A cheu fale cun hrutu ka pa na buhmu hi a fih na nung an ti. Aw an va hngal lo ve. Kei cu ka ka pa chakhat te na buhmu khan ai benh suak ka vun lak ta lai ka ti. Nu le pa zohkhenh le dawt hi Pathian a diriamhtertu thil lakah ai tel. Pathian minung hna na nu le na pa an dam lo sual hna le hramh awk in um sual siah cun hi caan ṭha hi run philh ve tawn ti hlah ti hi thazaang pek kan duhmi si. Nihin nan umnak ram hi zei ram dah si tiah cun rianṭuannak ram bak a si i nu le pa hi tar inn chiahnak ram ah khua nan sa. Atu ahcun nan i cawn lai lo nain hmailei hoi hna nan i cawn ve te sual hnga dik maw? Kei cu ramdang tete ka kalnak ah hin tar inn ah an ka kalpi tawn i tar ka zoh hna i ka zaang an fak taktak. Mirang tar pawl hi tar inn an chiah hna i TV an chiahpiak hna, cabuai cu an chiahpiak ko hna i nurse cu an chiahpiak ko hna nain khuazei zoh awk khan hngal lo i hitin an ṭhu i ni an tla khua an dei. Aw, a si ngai. Fim cun rak fim tuk nain hi zawn ah hin cun tiah ka hlam ngaimi hna a si. Kan nu le kan pa hi ramdang tampi ahcun an nu le an pa hi tar in an chiah hna i phaisa in an congh hna i thlakhat a voikhat kum khat a voikhat an veh hna. Cu bantuk nu le pa si ding cu ka zenh ngaingai. Pathian minung hna kannih cu kan nu le kan pa hi kan dawt cikcek hna awk bak hi a si. Ka pa nih a kan thihtak hnu i ka ruah ah hin ka diriamh lonak pakhat hmanh um lo. Amah belte ningcang deuh i ti le rawl thaw deuh pek le pek lo kha cu va um sehlaw ka thinlung in ka nu le ka pa ka dawtnak hna hin ngaihchih awk pakhat hmanh ka nei lo. Sunglawimi si. Cucaah kannih zong Pathian kan dawtnak hi kan nu le pa kan dawtnak ah langhter hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si.